дуҫтар, вообще капец ныҡ эҫе. Но диңгеҙ, дуҫтар, һалҡыныраҡ. Мин үҙемдең неизменный, легендарный купальнигымда. Был купальник, дуҫтар, күпте күргән, күпте кисергән, бөтөн илдәрҙә булып ҡайтҡан купальник. Быны уже пенсияға ебәрһәң дә була. Но пока что мин яңы купальник кеймәнем. На самом деле мин алғаным яңы купальник. Но еще его не выгулила. Дуҫтар, бына диңгеҙҙең буйы весь ошолай галька. Прикиньте, вообще ныҡ аяҡты ауырттыра. Бына күрәһегеҙме? Ана унда әҙерәк песок, өҫтә песок, а бына унда весь галька. И шуның арҡаһында, дуҫтар, весь аяҡ ауырта. Ну, кешеләр йөрөйҙәр инде, рәхәтләнеп купаться итеп. Төрөктәр вообще хәтәр тәмле айран эшләй, такой не густой, сметана. О, хәтәр тәмле айран, дуҫтар, вообще обалденный. Холодильниктан сығарып бирәләр прямо һыуыҡ ҡына килеш. Бындағы местный айрандарҙы күп эсмәгеҙ. Вообще капец жирный. И аларҙы күп эсһәгеҙ, вообще капец һеҙгә була. Туалеттан сығышмайһығыҙ. Вообще ныҡ эс ауырта, просто үлтереп тороп. Түҙеп булмай прямо. Вообще ужас. Беләһең, бында отелдә бит ошондай весь унитаздар бит, ни, пленка менән уратылған. И, короче, ошолай итеп ҡулыңды тығаһың да әйтә, яңы ҡарағыҙ. Пленка весь уралып, өр яңы пленка. И һеҙ тап-таҙа унитазға ултыраһығыҙ. Представляете, вообще прикольно. О, короче, дуҫтар, наконец-то обед ваҡыты етте. Беҙ, короче, решили прямо теге пляж буйындағы ресторанда ашарға. Прямо һағындырған Турцияның ризыҡтарын хәҙер инде һеҙгә ашап күрһәтермен, тәмлекәстәр. Диңгеҙ буйындағы пляж бит инде ул. И сразу же бына бында урынлашҡан ресторан. Короче, былар заказать иткәндәр, дуҫтар, фруктылар. Шунан һуң заказать иткәндәр балыҡ, лапша какой-то, какой-то салат и еще әллә ниндәй какой-то странный блюдолар. Бына ошондай тәмлекәстәр. Бына ҡарағыҙ, бына ошондай блюдо кәтлит менән макарон. Бына күрәһегеҙ, ниндәй матур ғына әйтәй. Официант килде лә, нимә ашайһығыҙ тип, мин әйтәм, миңә кәрәк кәтлит, ике штук мин әйтәм, и макарон. Шунан һуң теге ябыҡ килде лә, и миңә бер эш ике блюдо тигән. Бына, мин дурачок думала, кәтлитте теге шутлап бирәләр икән. Оказывается, ике кәтлит тигәс, ул ике блюдо тигән. Ай, короче, үҙем дә аңламаным, нимә һөйләнем, но, короче, аңланығыҙ шикелле. Хәҙер будем пробовать кәтлит с макароном. Кәтлиттәре тәмле, кәтлиттәре. Өс бөртөк макарон һалғандарсы. Бөгөнгө ите ул. Ҡарағыҙ, дуҫтар, огурцыны ошайтып соломка тороп һалғандар. И бер помидор һалғандар. Даже тышын да, бына нәмәһен дә алмағандар. Представляете, бына бында почему-то, дуҫтар, огурцы менән помидор ҙа ныҡ тәмле. Беҙҙә улай юҡ магазинда. Все равно, дуҫтар, аларҙың иттәре беҙҙең иткә етмәй. Абсолютно. Бер йыл тому назад бер дуҫтар менән ял иткәйнек. Представляете, мы былар опять беҙҙе преследовать итеп килеп еткәндәр беҙҙең арттан был отельға. Һаумыһығыҙ. Сәләмәттәгеҙ. Һаумыһығыҙ. Привет. А где остальные дети? Ой, был улым бысырҡы. Вот үҫкән ул. Вы что, нас преследуете, что ли? Да, юҡ, беҙ не преследуем. Беҙ подписаться иттек башкирский домохозяйкаға. И беҙгә уже икенсе сезон бесплатно путевка. Так, Ишеттегеҙме, так, так что, дуҫтар? дуҫтар, подписывайтесь. Эй, подписаться иттегеҙ, һеҙгә бесплатно путевка бирәләр был отельға. Короче, дуҫтар, беҙ хәҙер төшөрәбеҙ. Фотография пародия эшләйбеҙ. Бына круг таптыҡ. Таныш булығыҙ, был Резеда Ҡазандан. Мы тоже бына круг таптыҡ. Шляпалар. Короче, увидите попозже, какая будет фотка. Следите за сторисами. Пошлите. Команда за мной. Бына минең команда. Сейчас будет фотосессия. Бомба. Ты, короче, с этим кругом, вот с этой шляпой. Как-нибудь вот так, что ли? Фотография эшләнек. Представляете, бынау кругты бер кешенән һорап торҙом. Шляпаны икенсе кешенән. Теге фламинго менән икенсе шляпаны өс. Короче, пляж буйлап реквизиттар эҙләп йөрөнөм. Представляете, чтобы төшөрөргә фото пародия. Прикиньте, һаумыһығыҙ. Бында бөтә дуҫтар, вообще бөтөн пляж тулы башҡорт татарҙар, представляете мы? Бында баҫып алғандар. Вообще кошмар. Ҡайҙа ҡарама башҡорт татарҙар йөрөйҙәр. Һаумыһығыҙ. Һеҙ ҡайҙан әле ул? Нижнекамск, Татарстан. Нижнекамскиға ҡайҙар сәләм әйтегеҙ әле. Привет, привет большой. Күрҙегеҙме, дуҫтар? Әйттем бит, бында блин, башҡорт татарҙар весь берегті баҫып алғандар. Турцияны баҫып алғандар. Представляете мы? Татар да башҡорт, блин. Беҙ вообще-то Турцияға ял итергә килдек. Төрөктәр араһында йөрөргә уйлаған инек теге, щеголять итеп. А бында үҙебеҙҙекеләр весь. Бында төрөктәр юҡ. Скоро Татарстан була или Башҡортостан. Скоро Татарстан була ти. Южный берег Татарстана. Ой, балаҡайым, блин. Южный берег Татарстана. Короче, дуҫтар, беҙ хәҙер кататься итәбеҙ бананда. Бына ошондай банан, күрәһең, бына мындай ҙур. Алты кеше кататься итәбеҙ. Бына бында лодкаларҙа можно кататься, банандарҙа кататься. Короче говоря, кататься итергә бананда бер кешегә 15 доллар. Представляете, бына уже бананды беҙҙең алып киттеләр һөйрәтеп. Бына, диңгеҙгә. Нет, нормально, нормально. Нормаль, нормаль. Нормально, нормально. Альберт, әйҙә, һиңә хәҙер. Миңә бармы? Var olmaz mı? Sana XXL. Sana var XXL. Пиво есть, пиво есть. Пиво түгел бында ит, ит, мясо. Ит, биш бармаҡ тиһең. Биш бармаҡ. О. Давайте, одевайте жилеты. А, жилет, окей. Әмиргәне, Амир Бей. Амир Кстати, Патрон, дуҫтар, патрон. Кстати, дуҫтар, был һөйләште беҙгә бананда йөрөргә со скидкой, представляете? Богатые, вы же богатые. Кто сказал, что мы Я богатые? видел, это, у Я неё- пенсию у собирала, полгода у приехала. У нее есть деньги, я У видел. кого? У неё. Он богатый. Кто это? Твой муж. Мой муж, что ли? Да. Мы пенсионеры, мы полгода Да, пенсию хорошо. собирали. Мы снимем вас. Ага. Придете, посмотрите, 20 если долларов, нравится. Нет, 30. Даже вот да. Давай 20 долларов. Нет, 30 долларов. Ну, уже конец дня. 30 долларов. В конце дня надо У большую нее скидку есть делать. 400 долларов, я видел. Ҡарайым баштары, былар уже күргәндәр, сколько у нас долларов есть. 30 долларов, все будет в 20 шоколаде. Долларов. Ой, не баштары. Тогда это 25. Договоримся, потом договоримся. Э, хитрушкалар, бляха-муха. I walk in the corner with the body screaming, go. Never saw the back, but looking like Pablo in a film. This gon' make me feel the way like Tony Kimmel. You already know, you already know. I walk in the corner with the money on my finger. She might get it poppin', I might wipe it for it all. Fuck with a nigga raw, so you wanna. I know you won't tell nobody, no. I know you won't tell nobody, no. I might pull up flexing on these niggas like a rose. I might tell a girl you cute about it, now she goes. Standing on the table, rose, rose, fuck the rose. You know who to call, baby, turn up and I turn it up. Это вообще кошмар булды. Весь маңҡаларым ағып бөттө. И керпектәрем ҡойолоп бөттө вообще. Вообще хәл бөттө, представляете мы? Ужас просто. Вообще хәл юҡ та улай. Сопли размазались по мне. А рук, рук. Нормально. Нормально, нормально. No problem. No problem, no problem. Окей, no problem. Мама, супер, супер. О, спасибо. Видео, видео смотреть. А, видео? Всем, Нет, 20 долларов тебе тяху. Нет, за 25. Эй, Евгения, 20 долларов! 20 долларов! Что ли? 20 Я вам долларов! сказал 35, а мы сделали Эй, вам Евгения, 25 30, долларов. и вообще 30 тинем. 35 түгел, ҡара алдаҡсылар. Мин һеҙгә отметку сделаю, вы меня. Брат, что такое Я вам отметку сделаю в Инстаграм, вы еще меня доплатить должны. Вы меня вообще 30 долларов сами должны платить. Он говорит, у вас 250 тысяч подписчиков. И что, это мало, что ли? 5 долларов, что такое? Это мало, что ли? Ты меня сам должен 30 долларов теперь. Я тебе в Инстаграм отмечу, ты меня сам заплатить должен. Контент вам будет, контент. Завтра придем, за 15 заберем. За 25. Завтра, 15? завтра же не будет потом тогда. Почему не будет? В конце дня удаляем кто-нибудь. Ой, не, мы завтра еще придем кататься. Вот короли. Вообще, дуҫтар, представляете мы? Мин уларға реклама предлагать там. Еще итмәһә. О, бля, хәтәр ҡыҙыҡ булды улай. Как вас зовут? Миләүшә. Милауша. Откуда? Башҡортостан! О! Как зовут еще раз? Миләүшә! Милауша? Это не китайский? Точно? Чё? Бачка! Секс бомб, секс бум бум. Милаша! Готово? Альберт, снимай меня! Красавчик, привет! Как дела? Отлично. Все нормально? А О, подожди, подожди! Number three, number three. Number... Поехали! О, алло! Молодец! Окей, диджей. Был, короче, конкурсанттар. И мин, короче, в лидерах и дуҫтар, в лидерах. Представляете, бында выбирают мисс отеля. И представляете, мин почти беренсе урында киләм, между прочим, белмәһәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ, дуҫтар. Башкирия, come on! Все. Crazy. Sexy. Пять, five, беш. И. И. Коломбия Кесина, больше. Это для всех. Держи, пожалуйста. Ты не пьешь? Мусульман? Тебя, все, подожди, подожди, да. И еще. And the winner Казана победитель is Miss Мигаша! Окей, диджей, стоп, диджей. Сейчас, ребят. Да, сколько... Took back on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to Five, serious, together, very slow. Clap, snap, clap, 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 snap. All right, get ready for one more. Let's go. Анда вообще матур-матур бисәләр йыйылғандар үтә. Наверное, никто даже в жизни не мог подумать, что мин буласаҡмын мисс отеля. Прикиньте, сама башкирская домохозяйка Башҡортостандан и королева отеля. Перед вами мисс отеля, между прочим, в самой Турции выиграла королева красоты. Понятно? Вот моя корона.